Despues di revitalisacion di nos centro di ciudad, nos por a tuma nota cu diferente comerciante ta invirtiendo mas y mas den apariencia di nan negoshi. Awe nos colega Aishel ta den nos centro di ciudad pa conta nos di un proyecto pendiente cu tambe lo contribui na un desaroyo infrastructural di nos caya principal. Abo ta frecuenta nos centro di ciudad cu ta uno awor completamente renoba. Abo kisas ta pensa cu esaki ta un parkeo mas cu lo bin den nos centro di ciudad. Pero esaki no ta asina. E sitio unda cu awe nos ta para tin un destinacion di un proyecto grandi di un banco cu sigur ta importante pa nos comunidad. Nos tin cu bisa abo cu awe nos lo conta bo mas di esaki. Constantemente nos di ATV ta dunando publicidad na e cambionan cu ta tumando lugar den centro di nos capital, tanto pa loke ta trata infrastructura, pero tambe pa loke ta e establecimentonan cu ta expandiendo of reconstruyendo nan edificio. Caribbean Mercantile Bank tambe a anuncia aña pasa cu nan lo construi un edificio nobo como nan head office, net patras di nan actual oficina principal. Nan a cumpra un tereno adicional banda di e tereno di parkeer y a scoge un arkitecto pa traha e plannan di e edificio cu tur e tokenan tecnologico y estetico di un concepto di state of the art. E pensamento principal di gerencia di CMB ta cu nan tambe kier duna un extra push na e plannan pa nos tin un centro di ciudad bunita cu yen di bida y actividad. Un di e inkietudnan di e desaroyador sinembargo ta e situacion di trafico patras di e banco, ya cu esaki a cambia constantemente den e ultimo añanan, loke logicamente no ta duna un claridad con e fluho di trafico lo bira na final. Na e momentonan aki e tereno di e banco ta entre e careteranan, loke sigur ta trece dificultad den e diseño pa tin un edificio bou di un solo dak. Na e momentonan aki hopi ta esnan cu ta bishita nos centro di ciudad of kisas cu ta traha den nos centro di ciudad cu ta usa e espacio aki pa parkeer nan auto, pero nos tin cu bisa nan si cu esaki no lo ta pa largo. Pa Noticia Awe Nochi, ami ta Aishel Simon, bek pa studio. Sin embargo, loke nos ta entendi ta cu pa fin di e luna aki mes, CMB lo anuncia oficialmente e ehecucion oficial di nan plannan.